Gluduk mulu lagi nih, cucian belum juga habis. Bang! Bang Ucup! Bang! Alah, mana Miradnya kali? Udah mendung banget ini. Mama, ya, atuh ntar sore kita ini buka puasa pakai apa ini? Masih siang-siang juga udah nanyain buka pakai apa aja. Orang sih puasa nanyain buka mulu pakai apa mulu. Orang mau udah sana no, nyari daun singkong, nyari daun kangkung, bahkan tuh saya longge. Atau nyarinya di mana? Lah ono di kebun belakang rumah. Bujuk buset, atau itu mah kebun kong ganyong, atau bisa terolong gua. Lah iya kebun kong ganyong, masa kebun lu? Lah kan kebun lu udah habis, bukan dijualin semua. Jadi laki dia doyan sama perempuan, asal sedikit-sedikit aja bandar dijual, asal sedikit aja bandar dijual, jadinya habis satu bandar semuanya. Rumah dijual di sana, sengaja saya pindah kemari biar apa? Biar saya ngawasin abang sama si Leha. Agak bakal bisa macem-macem dah abang kalau saya di sini mah. Saya terolong nggak pirang. Udah sana di situ aja. Ya udah, ya atau lu jadi perempuan mana-mana aja lu mah. Disuruhnya menang aja kayak patok kuburan. Ampun gua mah. Daripada dengerin ini tompel caplak ayam, atau mending gua tidur di sini. Ntar sore aja tuh mah perginya. Tunggu tidur dulu. Astaga, ini aki-aki disuruhnya malah ngeleker di sini. Bang, bang, weh, bang, weh, bang, bangun bang, weh. Bang, weh, bang, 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 masa Allah kebluk amat ini orang, bang, biarin dia. Yo, Leha. Leha, Leha. Ini gua tompel, segala seleha disebutin, sempet-sempetnya lu ngimpiin seleha lu. Disuruhnya bukannya langsung pergi, lu menang aja malah tidur di sini. Yo. Jadi laki kagak getapnya sekali disuruh sama bini, pengen makan enak, tapi disuruhnya kagak ada getapnya sekali. Mau ngapain tidur di sini? Atuh jangan marah-marah, ini bulan puasa. Gua tahu bang, ini bulan puasa, kalau lu yang ngeselin masih gua agak kesel. Oh, nih, sini, duduk, duduk. Nih, jemurin pakaian gua nih. Nih, jemurin nih. Boro-boro lu kayak orang-orang lu, ajak gua jalan-jalan, ajak gua piknik. Ini mah kagak, tiap hari nyusahin mulu. Tuh, tuh, jemur tuh. Gua mau masak air dulu. Atuh masak air, bikin kopi. Makannya dulu. Ya, tompel, tompel. Pengen aja diajak jalan-jalan. Lu naik media aja mabok. Atau mending gua jemurin nih pakaian. Siap, tompel. Gua disuruh jemur pakaian. Bocah marah-marah mulu itu bocah. Jalah, jah, atuh si tompel. Jah, atuh lelagan aja si tompel. Segala beli masker segala. Jah, atuh masker kesempak. Kesempak aja ini maskernya. Jah, atuh mendingan gua nyari lelaban. Jah. Nyari masker kemana lagi nih gua ya? Sono kemarin masih udah kagak pada ada. Di apotek nggak ada, mesen sama orang udah habis. Ngeri Leha banget kan ini. Atau lagi ngapain? Lagi bingung banget bang, Leha mau nyari masker di mana aja nggak ada. Yo, atau masker juragan mah ada buat Leha mah. Emang juragan punya? Yo, atau buat Leha mah apa juga? Juragan cariin buat Leha. Sok banget kayak punya aja. Ya udah kalau mau lah, kemana aki-aki itu? Lumayan ngibrit aja. Ya, atau mendingan gua colong masker si tompel buat si Leha. Ilaha illallah, ini aki-aki disuruh ngejemurnya asal padunya aja ini jemuran. Kagak dijembrengin bener. Ampun gua mah. Lah, sempak gua kemana ini? Sempak gua 2 biji doang lagi. Sempak kesayangan gua kagak ada. Mana ini tuh aki-aki sempak gua? Bisa baranya ini kalau hilang. Lah, mana tuh dia bocahnya ya? Gua cari dia. Kemana si juragan Ucup itu beli masker? Kagak nongol-nongol. Belinya di Arab kali. Ya, Leha. Nih, juragan beli ini masker nih, antiseptik ini mah. Duh. Apaan itu, Bang? Ya masker ini mahal, antiseptik. Mana bobat perengus lagi? Yo, wangi. Gimana itu masker makainya? Yo, nih, begini cara makainya nih. Loh. Tuh begitu cara Batman, makainya. Bang. Jadi lu yang ngambil kancut gua. Gua kata kali orang yang ngambil kancut gua. Laki gua dewek yang ngambil kancut gua. Bakal apa lu kancut gua? Ya ini mama masker. Masker lu. Mata lu picek emang kagak bisa beda masker sama sempak. Dia mau ngasih saya tuh, Pok. Begituan, Pok. Bener-bener Bang lu mah, Bang. Lah kancut gua dikasih ke si Leha. Lah lu juga lagi. Bukannya ngomong itu kancut gua pakai lu mau ambil-ambil aja. Saya juga embung, jember, buber perengus. Barangan lu. Bang, kalau lu mau mah jangan pulang. Akses siapa-siapa aja, isinya juga gua kasih. Pulang. Pulang. Lu awas lu ya. Pulang. Mampus lu. Lu tahu bininya galak banget pakai kesini mulu kan, karena jadinya kan. Gua kabur ah. Bener lu mah Bang, ampun ke gua mama lu. Romannya awas si Leha aja yang diuber-uber. Emang kurang pulang apa Bang goyangan gua masih dia aja lu kejar-kejar. Segala sempak gua dikasih ke dia. Lu kata itu kesayangan gua. Masih lu kasih-kasih ke dia aja. Ampun mama.